דו ווייסט, איך האב קיינמאל נישט גערעדט אזויפיל אידיש אין מיין גאנצן לעבן. דא האב איך פארשטאנען אז די שפראך קומט אריין אין דעם מח נישט דורך די טעקסטן און די גראמאטיק און די אלע כללים און אזוי ווייטער, נאר אויך דורך עמאציעס און באוועגונגען און איבערלעבונגען און עסן און וויכוחים. עס איז געווען וויכטיג פאר מיר צו האבן די געלעגנהייט צו שמועסן אויף אידיש מיט מענטשן וואס רעדן אידיש פון דער היים, מיט אנהייבערס און מיט אלעמען אינצווישן. עס איז געווען א זייער א שיינע זאך זיך צו טרעפן מיט פריינט וואס איך לאנגע יארן האב נאר געזען אויפן עקראן, און איצטער האבן מיר געקענט פארברענגען. דאס פארברענגען צוזאמען אויף אידיש 24 שעה א מעת לעת דא האט ערמעגליכט שמועסן און טעמעס און קאנטעקסטן פון ניצן די שפראך וואס קומען נישט אויף געווענטליך. מיר קענען זיין פרייליך צוזאמען און דאס איז געווען זייער גוט פאר מיר. מיר געפינען זיך אין זעגזשינעק, א פויליש שטעטל צו צפון פון ווארשע. צווישן דעם פערצנטן און צוואנציגסטן אויגוסט זענען זיך צוזאמענגעלאפן אידישיסטן פון דער גארער וועלט אויפן דריטן אידיש מאראטאן ארגאניזירט דורכן פאריזער אידיש צענטער. א וואך פון שפילן, לערנען, זינגען און חלומ'ען אויף מאמע לשון. דער ווארעמער וועטער, די אידילישע לאנדשאפט און די שלימות'דיגע שטילקייט האבן אפילו אינספירירט די פראדוקציע פון קאלעקטיווע חלומות אויף א קינא-ווארשטאט, וואו די אנטיילנעמער האבן געשאפן דריי פילם-אדאפטאציעס פון אידישע טעקסטן. אחוץ די לופטיגע חלומות האט דאס ארט אליין איינגעשטעלט גאר א באזונדערע פארבינדונג צו דער ערדישער סביבה. אויף א הערבאריום-ווארשטאט, למשל, איז מען ארויס קלייבן בלעטער אין וואלד. איין אנטיילנעמערין האט דערציילט אז ס'איז א געלעגנהייט זיך צו באקענען פערזענליך מיט א ריי מזרח-איראפעאישע געוויקסן, וועגן וועלכע זי האט ביז דעמאלט בלויז געלייענט אין דער אידישער ליטעראטור. אויף א פאעזיע-ווארשטאט האט מען געלייענט א ליד פון יאסל גראסבארדן, וואו ער דערמאנט דעם צונויפגאס צווישן די טייכן בוג און נארעוו אין דער אזערע ממש פארן האטעל. איינער פון די הויכפונקטן איז געווען אן עקסקורסיע אין אטוואצק, א היסטאריש שטעטל מיט אידישע קורערטער. מען איז דורכגעגאנגען וועלדער באשפרענקלט מיט חורבות פון אמאליגע סאנאטאריעס, דער ווינט האט צעטראגן אונזערע שריט צווישן די אטוואצקער סאסנעס און אויפגעוועקט א געפיל פון פארקניפטקייט מיט אן ערד פארזייט מיט אידישער פארגאנגענהייט. דאס איינטינקען זיך אזוי אין א לאנדשאפט דערמאנט אין די ווערטן פון דער אידישער לאנדקענטעניש באוועגונג וואס האט געארבעט פאר דער צווייטער וועלט מלחמה צו שטארקן ביי אידן דאס געפיל פון אנגעהעריגקייט אין פוילן. אן אינטערעסאנטער צופאל, דער בנין וואו ס'זענען פארגעקומען די אקטיוויטעטן פון מאראטאן האט געהערט צו דער פוילישער לאנדקענטעניש באוועגונג. די רייכע אידישע פארגאנגענהייט אין פוילן איז אוודאי געווען פארבונדן פאר אסאך פון די אנטיילנעמער מיט פערזענליכע משפחה בונדן. נאר אויך אזעלכע האבן דערציילט אז דער מאראטאן האט זיי געהאלפן אנטדעקן א נייע מעגליכע באציאונג צום לאנד. איין עלטערע פרוי האט איינגעזען אז פוילן איז נישט בלויז איין גרויסער טויט-לאגער און אז דאס לאנד פארמאגט פארט א שפירעוודיגע יוגנט וואס קוקט קריטיש אויף דער אויפפירונג פון עלטערע דורות. א יונגע אנטיילנעמערין פון ווארשע האט זיך געפרייט צו האבן די געלעגנהייט צו הערן וועגן דעם אידישן עבר אין פוילן פון מענטשן וואס האבן מיט דער טעמע אן אינטימע פארבינדונג. אזא דירעקטער און אפענער אויסטויש איז נישט אפצושאצן אין צייטן ווען די פוילישע רעגירונג באגרענעצט זייער יעדע עפנטליכע דיסקוסיע וועגן פוילישן אחריות אינעם חורבן און עלעמענטן פון אידישער קולטור ווערן אפט גענוצט בלויז לשם פארוויילונג. אויפן ווארשטאט פויליש אויף אידיש האט מען זיך געלערנט לייענען פויליש דורך י ל פרצ'ס ערשטע פאעטישע פרואוון וואס זענען דווקא געווען אויף פויליש. אויף א פילם אוונט האט מען פראיעצירט די פוילישע קאמעדיע שכנים פון 1938 וואס דער טונקעלער האט איבערגעזעצט דעם סצענאר פון פויליש פאר דער דובלירטער ווערסיע. ס'קעמפן צווישן זיך געשלעכט דער מאַן מיט דער פרוי. זיגן מוזן חווה'ס טעכטער אייביג אַזוי. דער פילם אנטהאלט באמת פיאנערישע עלעמענטן, ווי דעם ערשטן דראג-ארויסטריט אין דער געשיכטע פון קינא, און שטאטישע, סעקסועל עמאנציפירטע, אידיש-רעדנדיקע העלדן. דעם לעצטן אוונט זענען אנטיילנעמער געבליבן וואך ביז האלבער נאכט שרייבנדיג געזעגן-בריוועלעך איינע די אנדערע. די פרישע פארבינדונגען צווישן מענטשן, ערטער און געדאנקען, וועלן אוודאי מוטיקן ווײַטערדיקע עקספּערימענטירונג אויפֿן געביט פֿון ייִדיש-אַקטיוויזם אין פּוילן און אומעטום.